Sile hmaisabik ah caan ṭha caan sunglawi kan petu kan Pathian min thiang thangṭhat si ko seh. Tuchun Bawipa thangṭhat awk i rami nan dihlak cungah Pathian nih thluachuahnak in pe cio hna seh ti kha chim kan duh i dangdang i kan telpimi vialte nan cung zong kan i lawm, caan hmangtu nan cung zong kan i lawm ti kha chimta kan duh. Sile Pathian bia kan rel hna lai. Tuzing i kan rel dingmi hi kan i ruahṭi dingmi hi kan tlangtar cu chunglei dawhnak a si. Le cucaah cun Baibal ca rel ta hna sih law nan hmuh ahcun kan dihlak rel ṭi hna sih. Peter kuat khat a ngan pathum a hme pakhat in paruk a si. Kan dihlak rel hna sih. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in nu nih nan vale kha an nawl nan ngaih hna awk a si. Cuti nan tuah ahcun nan vale lak i Pathian bia a zum lomi hna nih khan nan ziaza a ṭhami thawng cun Pathian bia cu an zumh lai. Nan caah bia kaakhat chim zong a herh lai lo. Zeicahtiah zeitluk nun thiang in dah nan nun ti le zeitluk in dah nan upat hna kha anmah nih an hmuh ko lai. Lenglei ṭamhnak nan samphiar ning te hna, nan ṭhi nan hlawn te hna, nan thil nan thuam te hna ah khan nan i dawhnak cu a um awk a si lo. Nan i dawhnak cu nan chungmuru ah a um awk a si i cu nan i dawhnak cu a tar kho lomi nemnak le daihnak lungthin Pathian mithmuh i a sung bikmi thil a simi kha a si. Pathian a rak i bochanmi nu hna cu cu bantukin an i dawhnak simi an si. An vale nawl an ngaihnak ah khan an i dawhnak cu a si. Sarah kha cu bantuk cu a si. Abraham kha a nawl a ngai i ka bawipa tiah a auh. Ṭhatnak nan tuah i zeihmanh ṭihnak nan ngeih lo ahcun a fanule cu nanmah hi nan si. Kha a cunglei Mirang ca si loin a cunglei te lawng ka rel si law pungtluk bia a ngan 31 a hme 30. Iang hi hlen a hmang, dawh hi a ziam kho, sihmanhsehlaw Bawipa a ṭihmi nu cu thangṭhat awk a si. Tuni caan ah dawhnak timi kong hi chim ka duh. Dawhnak hi Pathian bia nih a kan fialmi si. Dawh hi Bawipa zong nih a duhmi si. Peter zong nih i daw u ti he kan cawnpiak. Lenglei i chuahpinak in i daw u ti siseh law cu kan lo bak hnga. Sihmanhsehlaw vawlei nih i daw u ti a kan fialmi le Bible nih i daw u tiah kan fialmi hi a lettalam bak a si. Cucaah cun lenglei nih cun dawhnak ti a tahmi cu vawlei nih dawhnak ti a timi cu lenglang a si. Lenglang hi dawhnak ah a kan tahnak ding caah standard ah the standard of beauty dawhnak i tahfung cu lenglei hi a si. Kan niam kan san te hna, kan tung kan tai te hna, kan pumrua te hna, kan ngo la ngo lo te hna, kan mit te hna, kan hmur te hna, kan ka hna, kan hnar te hna la khi kan khabe um tuning ti vialte kha leng nih cun vawlei nih cun dawhnak ah tahfung ah a hman. Sihmanhsehlaw Pathian bia nih dawhnak taktak i the standard of beauty dawhnak taktak i tahfung a hmanmi cu a lenglei si loin zei si chunglei a si. Cucu aa kalh bakmi tahfung pahnih a si ti kha pakhatnak bik ah chim ta ka duh si. Cucaah pei tunai i kan chimmi kha si. Phungtluk bia ngan 31 a hme 30 nih cun i lenglei i a langmi iang te hna hi hlen an hmang a ti. Cun dawhnak kan timi te hna hi an ziam a ti. Sihmanhsehlaw chunglei i Bawipa a ṭihmi hna an i dawhnak cu thangṭhat awk a tlakmi a si ee. Upat awk a tlakmi a si ee. A ziam ti lomi dawhnak a si ti kha ni caan ah a kan cawnpiakmi si. Vawlei nih cun a hlahmi yuaipuai ah dawhnak zuamnak paoh ah tungtai ta a si. A tai hi lehmah zeizat, a taṭawk hi lehmah zeizat, a ṭang zeizat, a tung zeizat ti bantuk kha dawhnak hi an tah. Sihmanhsehlaw Bawipa nih a tah ve ning ahcun kha bantuk dawhnak kha Bawipa nih pakhat hmanh a tahmi si lo ti kha Pathian bia nih a kan chimh. Cucaah cun vawlei i keimah zong ka thachiat lonak cu vawlei i tahfung in kan tlin lo zongah Bawipa mit ah tahfung in tlin khawhnak opportunity caan ṭha kan nei si lo ma? Cucaah cun nihin i ummi vialte minung mit i naa dawh lo zongah, na va mit ah naa dawh lo zongah, na hawipa mit, na hawinu mit i naa dawh lo zongah, khanak nak i a biapi deuhmi Pathian mit i nai dawh le kai dawh kha a biapimi si. Cucu zeiti zungzal a hmun dingmi dawhnak a si ti Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cucu nihin ni caan i hi Pathian bia nih pakhatnak bia a kan cawnpiak i van langhter ta ka duhmi si. Kha langhter si law pakhatnak bik ah vawlei nih hin dawhnak a kan tah tik paoh ah hin physical appearance lenglei kan i dawhnak kha si. Kumkhua te hna mu a no lio kan no lio kan tisa ṭhat lio cun kan makeup si lo maw kan makeup kan hmaithuk pawl kan hmur sensitive pawl kan i ṭamh moihnak vialte hi aman hmanh fah khawh ning tiu kan i ṭamhnak kan makeup te hna hi an si. Cun zei si fashion kan thil hruk kan thil te hna man hi khuaruahhar si lo maw pongsan a chia deuhmi a ṭha deuhmi cu deuh kan ti. Nihin le bang ahcun fashion hi a lar tuk cang i kan zeizong vialte hi atu ah Laimi kan si American ummi kan si nain kan thil hmanh hi kan fashion pawl hi zeitluk in dah a lar cang si lo maw? Cun cutiang hmanh ah zindang kal tu hi brand ah kan kal. Fashion sawsawh men kan kal ti lo, zindang kal a brand bak ah kan kal cang i cu brand mithma nai ban, cu brand bag, cu brand kaden, cu brand angki, cu brand brand bak in kan kal cang i a brand lawng tein kan kal cang tu hi. Cu ti hnu ahcun taksa kan pumrua pa zong tu ah hin pungsan ṭhat kan duh viar sak le maw ṭang ngan hna kan duh, gym ah kan kal, kan bala vei nawn tai vei nawn phun i van um i bala ngan nawn i pungsan ṭhat i kan duh tuk i nu lawng hlah man duh rua tiah pa hrimhrim zong he kan duh i pa zong fashion kan dawi cang i pa zong hi bala le pungsan ṭhat kan duh cang i kan takvun ti bantuk a phunphun in dawhnak hi kan pum hi kan ṭamh cio. Gym le bang i kan kalmi le bang cu zarkhat ah zise cheu le bang cu nili kalmi nan um. Ngandamnak ca kan kalmi kha a poi hrimhrim la a ṭha tuk mi si. Dawhnak pumrua ṭhatnak i kan kalmi zong a ṭha tuk. Sihmanhsehlaw a cheukhat cu gym ah zarkhat ah nili kan kal nain zarkhat ah voi khat biak na pha lomi tampi kan um. Cuni cun a langhtermi cu na pum cu na ṭamh ngaingai nain na chunglei na ṭamh lo ti cu a lang ko. U le nau hna, lenglei muisam te hna le pumrua le thil thuam te hna a herh lo ka ti lo. Kan i ṭamh khawh chung in dawh te kan um khawh chung kan um kha a ṭha tukmi a si. Sihmanhsehlaw khanak nak i a hong biapi deuhmi Pathian bia nih a hei kan chimhmi cu lenglei ah hin nan i dawhnak um lo ti hi si. Lenglei taktak ah nan i dawhnak um lo. Reverend Dr. Cung Lian Hup sak rua ka ti ka palh sual si le ka ngaithiam te si lo online si fawn ṭung le. Cu nih cun a chimmi voi khat ah a cawnpiaknak ka theih balmi cu nu pawl na pungsan ṭhatmi hna cu zeiti thlakua lawng a deih ti. Thlakua hnu cun nan tai hme te simi zong kha ai rawk viar le nau nan ngei le nan pungsan a rawk dih ti. Ka langhter duhmi cu pungsan te hna hi an hmun lo zia hi va kan van neih le cangka an daw kan rawk thluahmah ko cu faneimi kan pungsan rawk thluahmah. Ka langhter duhmi cu vawlei nih hin lenglei pungsan te hna thil thuam te hna kha bantuk kha heh maw biapi ngai ah kan chiah i cucu dawhnak taktak ah kan ruah. Cucu zei si kan ti si ahcun illusion of beauty, a deumi dawhnak, a tling lomi, hlenmi dawhnak thla pre sawsawh menmen a si ti kha fiang tein cu nih cun a langhter. Bible ca zongah kan hmuh Absalom ai dawh bak. Kan Bible ca kan zoh tikah Absalom Samuel pahnihnak 14 25 Absalom cu mui dawh tuk a si, pumrua ṭha tuk a si. Saul siangpahrang cu misang pumrua ṭha a si. Samson cu pumrua ṭha mui dawh a si. Sihmanhsehlaw cu hna pumrua ṭha le mui dawhdawh kan timi pawl hna cu zei nih dah a rawkter dih hna kan ti si ahcun an i phorhlawtnak, an ruamkainak, keimah an i tinak, an nunnak nih khan an dawhnak vialte zeitin a hrawh dih i an nunnak ah lak awk pakhat an um lo. Sihmanhsehlaw cucaah lenglei i dawhnak kan timi te hna hi zei ngaingai si lo. Kan Bible ca nihin ah nan fanu le nan fapa ah nan sak pengmi kan sak pengmi David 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 tiah kan sak lengmang mi pa David hi muidawh a si lo. Pumrua ṭha zong si lo. David cu zeiti pumrua chia ti dawh si cu. Goliath a do ah khan raltuknak angki hmanh kha le thilri hmanh kha a kalpi kho lo. Cutluk tiangin a derthawm, a pumrua zong a ṭha lem lo. Minak ngirnger nawn te sin ti. Cucaah cun David hi muisam pumrua in aa dawhnak um dawh si lo. Pumrua zong hi Laipal hei in zei ngaingai hi si dawh a si lo. Sihmanhsehlaw nihin ni caan ah David cu vawlei cungah aho paoh nih kan thinlung aa dawh zungzal. Zei ruangah dah David cu ai dawh ti ahcun a lenglei si lo, a nun a si. Bawipa a ṭihnak a si. Bawipa ai bochannak a si. Bawipa nawl a ngaihnak a si. Cu nih cun a muisam a nunnak hi a dawhter ti hi Pathian bia nih a kan cawnpiakmi a si. U le nau hna, nihin ahcun money is beauty an ti. Mirum mi paohpaoh cu an i dawh cang ti si. Ha nei lo zong hi tangka million a nei ahcun ai dawh tuk nungak dawh dawh ha kamang khat dih ko. Nihin ahcun mirum hi tangka neimi hi a si khomi hi an i dawh. Nu zong nih an duh hna, nu an si le pa zong nih an uar hna. Muidawh timi hi mirum luxury ngai in chawva tampi a ngeimi pawl he muidawh mi nih uar zohthlarmi an si. Sihmanhsehlaw Bible nih cun Luka 12 16 ah cun zeiti mirum hrut pa ti kha bantuk tangka lawng a ngei i a rum lawng a rum ṭung nain a nunnak ah sifak santlai lo zawnruahnak le midang zawnruahnak ngei lomi le mah lawng aa ruatmi pa kha Bible nih cun zeiti mihrut mirum hrut nangmah cu vawlei mit ahcun businessman tangka tampi a ngei chawva tampi a ngeimi na si nain zungzal mit in zoh ahcun nangmah tluk i a hrutmi hi an um lo. Na ngaihchiah vialte hi lakpiak na si lai, na thi lai hi ti kha Bible nih ṭha tein mirum pa kha mihrut phundang chim ahcun muidawh lo pa ti hi Bible nih Pathian bia nih a chimmi bia a si. U le nau hna, rumnak kha hin dawhnak taktak hi um lo. Zei si? Rumnak taktak ah hin dawhnak um lo i zei tu ah dah dawhnak um ti si ahcun nun siannak tu hin dawhnak um deuh. U le nau hna, Bawipa min thangṭhat si ko seh. Muidawh taktak cu zei ah dah an um ti si ahcun nun a siangmi hna nun ah hin um. Numei nu te pian hi te lawng a ngeimi pian hi te lawng Jesuh Khrih hmai ah a rak pu i a rak thomi nu kha Bawi Jesuh nih cun a thangṭhat i tangka tor le chengkrui tiah thawhlawm i a thomi pa mirum pa tu kha Jesuh Khrih nih sual a phawt i pia hnih a ngeimi minu tu kha Bawipa nih a thangṭhat. Jesuh Khrih nih cun muidawh tiah khanu kha a chiahmi a si. Zei ruang ah dah a chiah? Bawi Jesuh Khrih nih cun a langmi si loin a lang lomi chunglei i an nunnak le Bawipa an peknak le Bawipa an i bochannak kha Bawipa nih biapi ah chiahmi si ti hi kan langhter khawhmi si. Pathumnak ahcun zei si? Larnak. Tu lio ah social media, Facebook, Instagram, Twitter ti bantuk kan hmang cio hna. Zeitluk in dah like tu kan neih, zeitluk in dah follow tu kan neih, comment tuah tu kan neih, si lo maw? Kan Facebook cian tu lio ahcun atu minthang pawl zong he anih cu million cu zat nih pei follow an tuah cu ti si kho. Nai ci kua zong ah kan biak kan i rak ra mi pawl, YouTube pawl a tuahmi pawl le hei ti bantuk le kha bantuk pawl vialte rami zong kha ani cu social media cu bantuk cu bantuk a tuahmi si le minung cuzat million nih cuzat nih cun an like le follow an tuahmi pa si kan ti le Facebook ah social media ah a lar ngaimi pawl he kan uar ngaingai te. Laimi zong hi social media lar kan duh tuk tiah ka ruah. A herh lo tiang in kan tar. Atu le bang cu phaisa hmuhnak he ai pehtlai cang ko. Phaisa kan hmuhmi kha a poinak um hrimhrim lo. Aw, phaisa hmuhnak lam kan kawlmi kha a ṭha tuk ko. Sihmanhsehlaw ka hei langhter duhmi cu minung nih hin lar hi kan duh ngai te. Sihmanhsehlaw zeizat nih na Facebook ah like an pek hmanh ah, zeizat nih follow an in tuah hmanh ah, nai dawhnak taktak cu na sungmuru kha si. Nai dawhnak taktak cu na nunnak tu kha rak si. A leng i kan tarmi kha si lo. Ai te ti lo ahcun kan nih hrawnghrang kan tarmi le bang kha cu kan pastor pa sa tha chila te nang kan laimi kha si ko cu ka theih tuk ko. Na cungah kan lawm ngang zei si hmanh ah mu. Ka langhter duhmi cu mi nih an like taktakmi khi na hmanthlak si lo. Mi nih an like taktakmi khi na video zong si lo. Mi nih an like taktakmi khi na ṭialmi khi si lo. Mi nih an in like taktakmi cu na nunnak tu si. Na lungput si, na khuaruah si. Mah cucu Pathian bia nih fiang tein a kan cawnpiakmi si. Dawhnak taktak Pathian nih a duhmi, Pathian nih a follow taktakmi, Pathian nih like a pek taktakmi cu na nunnak si, ka nunnak si. Kaka vawlei thil he ai cawh lengmang tikah khin cawh kan fawi tuk. Biapi tuk in lenglang lawng te kha focus kan tuah ve caah chunglei lei kha biapi ah kan chia ti lo e. Cuticun nun hi a fawi ngai. Palinak ah kan i palh a hmaan lomi voi tampi cu biachim thiam, biachim thiammi, pahrang ngeimi, skill tampi a ngeimi, quality ngeimi a phunphun i a larmi te ko sih. Cu pawl hi minung tampi nih kan uar hna, kan dawi hna. Sihmanhsehlaw cu lila zong cu Pathian nih hin dawhnak tling i a chiahmi an si lo dakaw. Lar kan timi le minṭhatnak kan timi chikkhat ca dakaw si. Nihin i a lar ngaimi minung thaizing ah min chia kho dakaw kan si. Nihin i uar ngaimi thaizing ah kutdong sawh khawhmi minung dakaw kan si. Nihin i a sang ti ruahmi thaizing a tla khomi dakaw kan si. Cucaah cun lenglei i kan i uarnak te hna hi a hmun lo tuk. Nihin i president zong hi thaizing ah tla kho. Nihin i leader zong hi thaizing ah tla kho. Nihin i hruaitu zong thaizing ah tla kho mi lawngte kan si. Cucaah cun hi vialte zong hi kan nunnak dawhtertu taktak kan si lo. Kan position te hna, kan title te hna, kan sinak vialte hna zong hi a ngai takte ti lo ahcun phorhlaw dingmi pakhat hmanh um lo. Dawhnak taktak an si lo. Nunnak taktak i a dawhtertu a si lo ti hi langhter ta ka duhmi si. Ka kha a pakhatnak bik i dawhnak kong ah hon chim ta ka duhmi si. Cucaah hi vawlei nih cun a deu a ṭuh hi a kan zuarh lengmang. Dawhnak a si hi, hihi dawhnak a si hi, na samphiar, na samṭem, na makeup, na fashion, na body, na pungsan, na chaw na va, na zeizong vialte hi dawhnak a si hi ti a kan zuarh lengmang. Sihmanhsehlaw kan fian dingmi cu dawhnak taktak a si lo, a deu, a hmun lomi, a ṭuh, chikkhat lawnglawng a hmunmi dawhnak a si ti hi pakhatnak ah langhter ka duh. Pahnihnak ah dawhnak taktak kan zoh hmanh lai mu. Bawi Jesuh Khrih hi ka ruat tawn. Minung a kan sertu si caah Bawi Jesuh Khrih hi vawlei a chuah hin zia vawlei cung i a chuak bal rih lomi mi a chuak te lai dingmi zong a um bal lo dingmi muisam pumrua le dawhnak na chuak hnga lo ti hi ruah awk a si. Bawi Jesuh Khrih ai dawh kho bak su misertu su vawlei i the incarnation minung a can ah hin pumrua ṭha taktak le mingo taktak le khuaruahhar in ai dawh taktakmi dirhmun zia Jesuh a chuah hnga lo ti hi ka ruat. Vawlei cungah a rum bikmi dirhmun Jesuh Khrih a chuah hnga lo ti ka ruat. Vawlei cung i biachim thiam bikmi minung a fit bikmi minung zong zia a chuah hnga lo ti ka ruat. Bawi Jesuh Khrih hi zeitluk in dah ai dawh le dawh lo ti hi hngalh nan duh a si ahcun ka rel hmanh lai. Isaiah 53 a me pahnih pathum. Vawlei car i a kheumi thingkung bantukin a sal cu Jesuh Khrih cu a ṭhang. Cucu Bawipa duhning a rak si. Zoh kan duh hnga ding in i dawhnak le rumra zeihmanh a ngei lo. Iang zeihmanh a ngei lo. A pumrua zong hi a chuak thiammi a si lo. Zeihmanh ah kan rak rel lo i kan rak hlawt. Ngaihchiatnak le nganfahnak kha a rak in hna. Ahohmanh nih zohhmanh ah kan rak zoh duh lo. Zei ah a rel in kan rak rel hrimhrim lo. Cucu Bawi Jesuh Khrih muisam pumrua a si. Bawi Jesuh Khrih hi iang hi a ngei lo a ti cu. Bawi Jesuh Khrih hi iang ngeihmi a nei lo ti. Muisam pumrua zong hi ti muisam pumrua zong ah i dawhnak a ngei lo ti. A pumrua zong ah a ṭha fawn lo, rumra zong zeihmanh a ngeimi um lo ti. Mi nih hin a zoh hmanh zoh duh lo tiang hin cu mi fapa cu a si ee. A background zoh tik zongah hin a cheu nih cun lakfa an ti mei ko cu. A cheu nih cun cu e kha e lettama fa an ti mei ko cu. A chuahkehnak zong in rumra neihmi a nei lo. Chaw le va zong in rumra ngeihmi a ngei lo. Sinak zong in rumra ngeihmi pakhat hmanh a ngei lo. Fimthiamnak sianginn le degree zong in rumra zeihmanh a ngei lo i a muisam le a hmai le a pungsan le a mui hrimhrim zong hi cuti ngai in ai dawh ti le uar ummi pumrua sinak pakhat hmanh a ngei lo. A ngei kho dingmi pa Jesuh nih zei ruangah dah cu bantuk muisam cu biapi ah a chia lo i cu dirhmun cu a chuah hnga ti hi ruah lo awk a ṭha rua lo tiah ka ruat. Sihmanhsehlaw Jesuh hi ahohmanh nih aa dawh lo tiah kan ti bal lo. Bawi Jesuh Khrih a naa dawh tuk e kan ti zungzal. Maw ka pa naa dawh tuk e kan ti zungzal. Vancung i ummi vialte, vawlei ummi vialte, sermi vialte nih Jesuh Khrih cu naa dawh tuk e an ti, an thangṭhat i bawi bik tiah upatnak an pek dihmi a si. Cuti si ah zei cu dah upatnak an pek? Zei cu dah the beauty of Jesus? Zei cu dah Jesuh Khrih ai dawhnak cu a si ne? U le nau hna, Jesuh Khrih ai dawhnak cu ai toidornak han pei si cu. Pathian Fapa sinatein Filipi ah zeiti kha cawreinak kuang ah chuakmi tang ai dor cu kha ti ai teidornak kha pei Jesuh ai dawh bik caan a si cu u le nau hna. Bawi Jesuh Khrih Pathian Fapa vawlei cung i siangpahrang vialte a ngan bik siangpahrang nih ngatlai pawl an ke a ṭawl hna khan pei Jesuh Khrih aa dawh tuknak a si cu u le nau hna. U le nau hna, Bawi Jesuh Khrih nih misual mi hna lunglawm tein a kan ngaihthiam tikah khan pei Jesuh Khrih aa dawh khunnak a si cu. Bawi Jesuh Khrih nih nangmah le keimah caah lunglawm tein thatho tein hnekchom hau lo tein vawlei i vailam i a thi duh i a kan ngaihthiam duhmi kha pei Jesuh Khrih aa dawhnak a si cu. Nangmah le keimah ca i a nunnak vailam cung i a pek i fei nan sawh i hechen maw hling luchin an khuh i an hrem i harnak a tuan lio ah khan pei Bawi Jesuh Khrih ca aa dawh tuk cu. Zei si kha hla zongah kan sak tawnmi te kha nai dawh khun ko vailam cung i an sualnak ngai thiam na ti kha in hlaw len man hna sehlaw ka caah cun nai dawh khun ka Bawipa. Hla phuahtu nih cu Bawi Jesuh Khrih nai dawh khun ko. Minung tampi nih hlaw len hmanh hna sehlaw vailam cung i na thisen he a zoh hmanh in zoh duh lo lio i an sualnak ngaithiam hna tiah na chim lio ah khan e maw Jesuh Khrih aw nai dawh khun ko i ka ca cun ti. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Jesuh ai dawhnak cu midang a ngaihthiam tikah khan si. Jesuh Khrih ai dawhnak cu midang ca i a nunnak a pek tikah khan si. Midang ca i a fah tikah khan si. Midang ca a thisen a chuah tikah khan kan Bawipa Jesuh Khrih aa dawh khunnak a si. Cucu Bawi Jesuh Khrih aa dawhnak cu si. U le nau hna, Jesuh Khrih aa dawhnak hi nang na nunnak ah a um ve maw? Bawi Jesuh Khrih ai dawhnak te hi na nunnak ah van check ve tuah law cu bantuk dawhnak cu na ngei ve maw ti. Nai dawh tuk an in tinak hi na sam hna si sual maw? Nai dawh tuk an in tinak hna hi na hmur hna si sual maw? Nai dawh tuk an in tinak hi na mit hna si sual maw? Na pungsan hna si sual maw? Na taṭawk hna si sual maw? Na niamsan hna si sual maw? Na fashion hna si sual maw? Khakha a simi kha a poi hrimhrim lo nain khanak nak i a sunglawi deuhmi dawhnak cu nun ni aa dawh deuhmi dawhnak tu a si deuh. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cucu the beauty of Jesus, Jesuh Khrih ai dawhnak taktak cu a si. Sau deuh chim ding ko nain a theologian pawl le vawleicung i minthang pawl le an chimmi te pawl hi cu ka van kaltak ko lai i u le nau hna, chunglei dawhnak a um lo i lenglei dawhnak cu ruak kuang ṭamh bantuk sawsawh khi si ee an ti. Kha chunglei dawhnak pakhat hmanh um ṭung lo i lenglang lo ngai dawhmi pawl cu nan i dawhnak khi zei bantuk he dah lawh ti ahcun ruak kuang daw te kan ṭamh i pa nu he zei he lai thil he kan tuam kan tuammi bantuk dawhnak khi si. Hiti zoh ahcun ai dawh nain na chung cu van kau ahcun ṭih a nung i ahohmanh nih tongh duh lomi a si. Cucu dawhnak kong ah kan cawnpiak a si. Pahnihnak chim ka duhmi cu Khrihfabu dawhnak a si. Khrihfabu cu Jesuh Khrih i zei si a mo kan si. Cucaah Khrihfabu kan ti cang ah Jesuh Khrih a monu kan si ti a fiang colh. Khrihfabu i ai dawhnak hi building a si lo. CEBC Khrihfabu kan i dawhnak hi member 3400 kan simi number khi kan i dawhnak si lo. CEBC Khrihfabu kan i dawhnak hi century hi kan neihmi le biakinn le pawngkam kan neihmi zong a si fawn lo. CEBC Khrihfabu kan i dawhnak hi 3 point something million ruang zong ah tangka zong a si fawn lo. CBC Khrihfabu kan i dan dawhnak hi kan chung i hi lighting zong a si lo, song zong a si lo, pulpit zong a si lo. Voi tampi hi Khrihfabu ai dawh tiah kan ti tawnmi cu kha khan kan i tah tawn. Thawhlawm hna in kan i tah. Minung hna in a tlawmtam hna in kan i zoh. Kan building hna kan zoh, khampawng kan zoh, kan facility pawl thilri kan ngeihmi kan zoh. Ka kan Khrihfabu aa dawh tiah kan ruah. Sihmanhsehlaw a si lo. Si lo. Jerusalem Khrihfabu ai dawhnak cu zumtu mi hna kha zeiti si apostle pawl Jesuh Khrih hnuzultu pawl nih an cawnpiakmi hna kha ṭha tein an zul ti ti. Lamkaltu pawl cawnpiaknak kha ṭha tein an zul, an ngai. Pakhat le pakhat an i pum lengmang. Chang an cheu ṭi, fellowship nak an ngei ṭi, an ngeihmi thil an i hrawm. Kha tikah khan zeiti Jerusalem Khrihfabu pawl an i dawhnak cu kha kha si. Kha lio ah building zong an nei lo, maih zong an nei lo, zeihmanh ngeimi an nei lo. Sihmanhsehlaw an i dawhnak cu an i pumhnak ah a lang. CBC Khrihfabu member kan i dawhnak cu pumh hna i kan rat an dawh kan i dawh cu u le nau hna na thil tuam ah khan si lo. Nan chungte i pumh nan rat ah khan nan i dawh tuk cang. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Nan zapi te i a rui te hna i hnuk cur i buai cur hna i biakinn i Bawipa thangṭhatnak nan rat ah khan pei member hna kan i dawh tuk cu. Nan angki nan thil thuam na duh chung i thleng. Vawlei mit cu nai dawh ve ko sihmanhsehlaw Bawipa mit ah nai dawhnak cu biak na phak hna dawh ai dawh cu. Na ngeihmi chaw le va na hmuhmi hna biakinn na put i sifak caah santlai lo caah harsa ca ti na hrawm tikah kan dawh na dawhnak a lang cu u le nau hna. Pathian bia thla hna na cam tikah khan a kan i dawh cu. Bible hna kan rel ah kan i dawh cu. Zumtu mi hna kan i hawikom tikah kan i dawh cu. Cucu kan i dawhnak a si. Macedonia Khrihfabu Korin kuat hnih ngan pariat pakhat panga kan zoh tikah Macedonia Khrihfabu zong cu zei ah dah an i dawh atu tiang kan chim peknak hna cu an lahkhah a tlawmte an hmuhnak a tlawmte sihmanhsehlaw pek lei ah an ṭhawn tikah hin ti an hmuhnak le an peknak ah a kei lo an hmuhnak nak tam in Bawipa caan zeiti an siang an pek. Macedonia Khrihfabu an i dawhnak cu Bawipa ca an i peknak ah khan an i dawhnak a si. Bawipa ca an kut an samhnak khan an i dawhnak a si. Sifak ca i an kut an samhnak ah khan mission ca i an kut an samhnak ah khan pei an i dawhnak a si cu le nau hna. Cucu Pathian bia a si. Antioch Khrihfabu zong cu ṭhiamṭhiam a si. Antioch Khrihfabu an i dawhnak cu anmah lawng an um sawh lo. Pathian ram kaunak caah tiah Paul le ho si kha Paul le Barnabas kha an thlah hna mission ah. He chan ma thaw tangka an kuat hna i he chan ma mission rian an ṭuan i Bawipa ram kaunak caah an cawl tikah khan cu Khrihfabu cu aa dawh tuknak a si u le nau hna. CBC kan i dawhnak khi zeizat dah kan ngeih kan hmuh tinak nakin zeizat dah kan thawh le kan pek ti kan i dawhnak a lang deuh la. Zeizat dah kan kan miak tinak nakin zeizat dah kan thlah timi a miak kan i dawhnak a lang deuh la. Cucu Khrihfabu ai dawhnak a si. Cucu Bible nih a kan cawnpiakmi Khrihfabu dawhnak a si. Khrihfabu a mui a chiat tawnnak cu Korin Khrihfabu ah hin si. Korin Khrihfabu hi nan rel tikah ahohmanh nih ai dawh tuk nan ti lai lo. Korin Khrihfabu an i dawh lonak cu an lakah i ṭhencheunak a tam. Cu party an um, a phoihphoih hna in a thli tein an ṭang. A phoihphoih in biaruah an hmang. A phoihphoih in hachanamo khatalei party khatalei party in an ṭang. Hachanamo an i do, an i si, an i ngiar. Kha bantuk nih khan hei Korin Khrihfabu mui chiatter cu. An lakah he chet maw tiah mi nupi nam va sualpi zongah khan dai tein an um. Kha tikah khan an mui a chiatnak a si. An lakah thlarau ah puitlingmi thlarau ah keimah timi ruahnak an nei. Holh thei lo ka thiam, holh thei lo ka holh khawh, mi damter khawhnak ka nei. Kei cu kai pumpe tuk, Bawipa ca hin kai pumpe tuk e, volunteer in e, ka sacrifice tuk e an ti. A phunphun in an mah le mah ka sang deuh, thlarau la ka puitling deuh. Ani thlarau ah sang, kan lai holh cun a piangthar deuh, piangthar lo deuh. Thlarau ah pa bik, nu bik kan ti bantuk khi si ve. An ngei. Paul nih a sik hna. Thlarau laksawng Bawipa nih an pekmi hna hi zeidang ca si lo ti theitlainak ca si ti. Zeitluk hmanh in thideng hmanh in na nunnak tiang khangh tiang vai pe hmanh law dawtnak na ngei lo cun zeihmanh a si hlei lo ti. Holh theih lo zong hi zeihmanh si lo ti. Cu bantuk zong hi zeihmanh si lo ti. Dawtnak a um tikah hin zeiti Pathian nih a duhmi a si ti. Khrihfabu ai dawhnak cu i dawtnak ah a si. Na thiam le thiam lo ah si lo. Na hngal le hngal lo zong ah si lo. Nai pumpek khor kheu lo zong zong ah si lo. Khrih dawtnak na hong chuakmi dawtnak he santlai lo te hmeinu hmeipa te si zongah mithiam lo te mi hngal lo te si zongah kan i dawt kan i zawnruah kan i dirkamh pakhat le pakhat kan ban te kan i tlaih i dawtnak tein chim ding si le kan i chim kan kal tikah an Khrihfabu ai dawhnak a si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cucu Korin Khrihfabu nih an tlolh mi si. CBC Khrihfabu ai dawhnak zong cucu si ko lai. Kan dawtnak ah hin si lai. Vel kan ngeihnak ah hin si lai. Bawipa cai kan i pumpeknak ah hin si lai hi aw. A number ah si lai lo hi aw. A building ah si lai lo hi aw. Cucu kan i dawhnak taktak cu si. A ngaingai takte ti lo ahcun Khrihfabu tuanbia kan zoh tikah Rome pennak a dih hnu ah hin Roman Catholic nih a kan tlaih i Roman Catholic zong cu a rawk thluahmah. Zei ruangah vawlei nawlngeihnak cu hram ai thok ve cang. Politic a hong lut thluahmah cang. Cu dih hnu ahcun zeiti Khrihfa min in church min in ral an hong tu ve cang. Kha bantuk in a phunphun a um i cu lawng cu si lo. A karlak ah zeidah rawh kha Simony ti an kawh i Thlarau rianṭuannak te hna, office te hna, a phunphun in tangka in phaisa in thli ni cawknak kha a ra thluahmah cang. Position hmuh ruangah, bishop hmuh ruangah, pastor ṭuan duh ruangah, director ṭuan duh ruangah, zung cazi ṭuan duh ruangah, biakinn chung rian ṭuan duh ruangah, ikat phaisa chaw le va hin ikat le zik in awnak a kar chin lengmang, a rawk thluahmah. Vawlei lei uknak nawl ngeihnak a hong sang thluahmah, power an duh chin lengmang, luxury an duh chin lengmang, raltuknak a hong chuak lengmang, Khrihfabu ah khakha a hong luh tuk tikah a donghnak ahcun cu Khrihfabu pi cu cu Khrihfa kan ti lengmang mi cu muichiat ai thok, dawh lo ai thok. Vawlei mit ahcun an building ṭha tuk, ka hmuh mi um len keimah zong German ah ka hmuh, Turkey ah ka hmuh, Rome ah ka hmuh. An building a ṭha tuk, an building sak ning te hna cu khuaruahhar a si. Sihmanhsehlaw ai ni dawh maw? Dawh nai sai hlah. Zei ruangah dah ai dawh lo? Pathian i siter a duh ning si loin lenglang kha focus an tuah caah a rawk chin lengmang, a mui chia chin lengmang. Dark Age tiang ko a mui a chiat bik caan cu cu kha lio caan a si. Cucaah u le nau hna, Khrihfabu hna kan i dawh caan cu cu bantuk ahcun a si deuh ti hi langhter ta ka duhmi si. Cucaah Khrihfabu kan i dawhnak taktak cu zei ah dah si ti Khrihfabu a thianhlim tikah hin si. Khrihfabu lungkhat te kan um tikah hin kan i dawhnak cu si. Pakhat le pakhat kan i dawt hna kar kan i tenh kan i zawnruah tik kan i dawtnak a si. Bawipa nih zultu saruh a kan ti bantukin vawleicung khuazaram kip ah Jesuh Khrih hnu zultu kan ser i amah kha pakhatnak kan chiah tikah hin Khrihfabu kan i dawhnak si. Zumtu mi kan i hawikom lengmang tikah kan i dawhnak a lang. Zumtu mi hna kan neihmi kan i hrawm cio, kan thawh cio, Bawipa ca kan hman tikah kan i dawhnak a lang. Cucu dawhnak taktak Khrihfabu ai dawhnak taktak a si ti kha Pathian bia nih a kan cawnpiak mi si. Pathumnak i dawhnak cu nu le va kan i dawhnak kong ah chim ta ka duh. Nu le va hi Jesuh Khrih le Khrihfabu bantukin a kan tahchunh peng. Tawinak in chim ning law, pa tung pawl, pasal le pawl, zeitik ah dah nan i dawh bik caan a si ti ahcun na nupi na dawt tikah khan naa dawh bik caan a si. Nupi a daw lomi pa cu zeitik hmanh ah naa dawh lo. Pathian bia si. Efesa ngan paruk ah kan lak khawh. Rom chung zongah kan hmuh, Galati chung zongah kan hmuh, Pathian bia tampi um. Efesa ngan panga zongah um. Jesuh Khrih nih Khrihfabu ca dawt tuk ca hin a nunnak vialte a pek dih ti. Vale na nanmah zong hi nan nupi hna hi Jesuh Khrih nih Khrihfabu a dawt bantuk nan dawt hna awk a si ti. Va le vialte nih nupi le hna Jesuh Khrih nih a nunnak hmanh a pek sian bantukin kan hon in dawt hna tikah hin nupi le ca kan i dawh bik caan a si. Nupi nan ngei cio, va kan ngei cio. Va kan ngei cio, nupi kan ngei cio. Kan i uar lio ah hin ai dawh bik kan i ruat cio nain kan i uar hnu kan i um hnu ahcun kan muisam kha pakhat hmanh kha dawhnak taktak an rak si ti lo ai. Zei ah khin dah kan i dawhnak taktak calang ti si ahcun kan chungmuru a si. Va le na pastung pawl, pasal le pawl kan i dawhnak taktak hi na bala zong a si lo, na gym kal zong a si lo, na thil thuam zong zong a si lo. Nai dawh taktak nak cu zeitluk in dah na nupi na dawt, zeitluk in dah a caah sacrifice na tuah, zeitluk in dah na fale hna, na chungkhur khar hna hi protection na kilhkam hna, na humzual hna timi han nai dawhnak a lang. Chungkhur khar a humzual kho lomi pasal cu kan i dawhnak kan i dawh kan i dawh lo tinak a si. Chungkhur khar kekkuai lo tein a kilveng kho lomi pasal cu kan i dawh taktak lo tinak a langhnak a si. Ka chim duhmi cu chungkhur khar rawk le rawk lo kha blames ka tuahnak si lo. Sihmanhsehlaw ka langhter duhmi cu pa hna kan i dawhnak cu kan fale hna ṭha te kan kilkawi khawh tikah an dawh kan i dawhnak lang cu. Kan nupi le hna ṭha te kan i kan kilven khawh tik hna kan dawt hna tikah an dawh kan i dawhnak lang cu. Cucu Rom zong nih a kan cawnpiak i Efesa zong nih a kan cawnpiak i Paul zong nih a kan cawnpiak mi si. Abraham zong ai dawhnak cu cucu a peh lang cu. Abraham zong ai dawhnak cu a nupi le fale chungkhur kha ṭha te a kilven khawhmi hna kha ruang khan ai dawhnak lam cu Pathian bia na kilkawi khawhmi hna pei a dawhnak lang cu. Nuna nan i dawhnak cu nan vale nan upatnak hna le nan vale tang i tangdor te nan umnak ah hin pei nan i dawhnak a lang cu a ti. Bawipa a ṭihmi hna nu cu cu bantuk an si a ti tu nai tang kan relmi ah khan. Bawipa a ṭihzahmi hna nu cu a vale tang ai dor lai ti. A vale upat hna lai a ti. Tunai kan relmi Bible ca kha zoh hmanh u law. Nu hna, nan vale Pathian a zum lomi in hmanh ah, Pathian bia a zum lomi in hmanh ah, nangmah holh hau lai lo ti. Holh lo tein khapa na vapa na thlen khawhnak ding ah cun toidor tein va um law na va va upat. Cu tikah cun bia ka kha chim zong a hau lai lo. Khati na ziaza le na lungthin put le na nunnak nih khan zeiti na vapa a thlen lai ti Bawipa min thangṭhat si ko seh. Kannih cu teidor te le dai te um lo cun he set maw kan hrang le kan chimh hna le chimh a hau lai lo timi tu kha thideng kan chimh hna le kan au kan khuang le kan va le te nih khan Pathian a thei pah ko rua timi hmanh kha an lung a dong. Ah kan nu he piangthar rua ka thil a vui vai tuk le hi pakhat pa le bang cu pianthar he ka ṭhi pah cun kan nu he a vai vui a vui vai tuk le ka fale an pianthar sul sin an he kan cel la lo ti le ka langhter duhmi cu si. Nu hna nih ni dawhnak taktak hi nan fashion ah um lo, nan lai thil zong ah um lo, nan sam zong ah um lo, na ka ah a um, na lungput ah a um, na thinlung ah a um. Cucaah mu dawhnak taktak hi kan khuaruah ning te hna hna a rak um cu. Khuaruahnak chia ngeimi pawl zeitik hmanh nan i dawh lai lo. Khuaruahnak ṭhalo ngeimi pawl zeitik hmanh nan i dawh lai lo. Lungput ṭhalo ngeimi pawl zeitik hmanh nan i dawh lai lo. Lungput chia ngeimi zeitik hmanh nan i dawh lai lo. A ka a chuakmi bia biachia a chimmi pawl zeitik hmanh kan i dawh lai lo. Kan i dawhnak taktak cu kan khuaruahnak hna in rak um hi. Kan lungput hna in rak um. Na kai a chuak pengmi bia hna um. Zeitluk man in muidawh na kam ah na ṭhu hmanh sehlaw bia nan van i ruah thluahmah le daw na lungdongh chin lengmang cu. Na dawhdawh cheukhat pawl hna tlangval nih pakul 30 hna nih an zuat hnawh hna, an hel hna le an van um deuhdeuh, an van i kom deuhdeuh, an lungdong, an tlau thluahmah, an tlau thluahmah. Zei ruangah? Na kaa dawhnak um lo. Na lungput an dawhnak um lo. Na thinlung na khuaruahnak an dawhnak um lo. Na leng lawng ai dawh caah a si. Sihmanhsehlaw santlai lo mui dawh lo tete hna thi ko rua tiah kan ruahmi hna, ai ani cu sala lo tiah kan ruahmi hna kha kan um ṭi deuhdeuh zei si a kan suai deuhdeuh, a kan suai deuhdeuh, a kan suai deuhdeuh. Ai dawh chin lengmang. Zei ruangah? A lungput ah ai dawhnak um, a khuaruahnak ah ai dawhnak um. Bia chim tikah, bia pau tikah hin hawi he bia na ruah tikah Social media cung zong ah seh mi he bia na ruah tikah a bia hin a thlum tuk kan tlaihchan chin lengmang. Ai dawh chin lengmang. Cucu nu le va kan i pehtlaihnak zong a si. Chungkhur khar kan i pehtlaihnak zong a si ti kha langhter ta ka duhmi si. Nu le pa hna, nan fale nih hin zeitik caan ah dah ka nu ai dawh tuk, ka pa ai dawh tuk an hin ti te hna lai ti ahcun atu lio i an lung a fim lo lio ahcun na thil thuam ah ai dawh tuk an hin ti te lai nain an lung a fim te tikah cun ka nu ai dawh tuk an hin tinak khi tangka na chiahmi ruang zong a si la lo. Inn ṭha lo ṭha nan chiah piakmi hna ruang zong a si la lo. Zeidah si lai ti a si ahcun Pathian dawtnak na hngalhtermi hna le Pathian lei na ṭhithruaimi kar na hlanpi lengmangmi le thla na campi lengmangmi hna, Jesuh Khrih dawtnak na hngalhtermi hna, biakinn na phakpi lengmangmi hna, a fimthiamnak ca he sacrifice na tuahmi vialte hi ka nu ai dawhnak bik si e, ka pa ai dawhnak bik si e nin ti te la. U le nau hna, cu bantukin fale zong fanu fapa le vialte hna nan i dawhnak zong hi zeidang ah si lo. Kan fanu le te zeitik ah dah nan i dawh bik? Kan fapa le te zeitik ah dah nan i dawh bik ti ahcun Pathian dawtnak nan hngalh tikah nan i dawh bik u le nau hna. Johan cauk a ngan pathum. Johan caṭialtu pa nih a timi cu ka fale nih hin Pathian dawtnak an thei ko timi thawngṭha pin hin a ka lawmhtertu thil pakhat hmanh um lo ti. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Kan fale hna, nanmah sinin fangkhat zong kan i ruahchan lo. Nanmah sinin na kan dawt cukmak la le inn ṭha lo ṭha motor ka ṭha na kan cawk pek la ti zong kan i ruahchan lo. Kan i ruahchanmi cu nangmah nih Jesuh dawtnak thei seh law ti kan duhmi si. Pathian hngal seh, Bawipa ṭih seh, Bawipa duh ning tein nung seh law ti hi kan in duhmi hna si. Cuti nan nun tikah pei u le nau hna nan i dawh tuk cu. Bible zong nih ai dawh tuk a timi si cu. Johan a ngan pathum zong nih cun pei cu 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 ka duh bikmi si ee. Donghnak bia tlang kawm tuah lai mu. U le nau hna, tuni rami vialte hna, minung chuahnak in, lenglei sinak in, kan santlai lo ruangah maw, kan sifah ruangah maw, hawi hrukmi kan hruk kho men lai lo. Hawi eimi kan ei kho lai lo. Hawi mi nih an umnak inn ṭha zongah kan um kho lo men. Hawi nih an i hrukmi fashion pawl zongah kan si kho lo men. Hawi nih an kaimi an ti khawhmi zong kan ti kho lo men lai nain kan pumrua zong hi hawi a lo lo men lai nain a poi nai sai lo. A biapi bikmi cu Bawipa hmai in nai dawh kha biapi bikmi si. Pathian bia nih cu bantuk dawhnak cu zeiti zungzal in a hmunmi dawhnak a si ti. Vawlei dawhnak te hna hi iang hlen hmang. Dawhnak he ziam kho. Sihmanhsehlaw Bawipa a ṭihmi nu hna, Bawipa a ṭihmi pa hna, Bawipa a ṭihmi kan fanu le kan fapa le hna cu zungzal in nan i dawh i cu dawhnak cu zeiti thangṭhat awk a tlakmi dawhnak a si. Upat awk a tlakmi dawhnak a si. Cucaah cun tuni i kan Pathian bia nih a kan cawnpiakmi cu nan i dawhnak hi vawlei nih an hlen hna mi hi maw a zum lai u ci u. Vawlei nih lai an in pekmi hna maw a zum lai u ci u. Vawlei nih nai rem tuk an timi hna maw a zum taktak lai u ci u. Nai rem tuknak cu na biachim ah lang la. Nai dawhnak taktak cu na hmurka ah lang la. Nai dawhnak taktak cu na lungput ah lang la hi. Nai dawhnak taktak cu na khuaruahnak ah lang la hi. Dawtnak na ngeihnak hna, vel ngeihnak na ngeihnak hna, Bawipa na ṭihnak hna ah hin, nai teidornak hna ah hin, na nupi na sungkhur khar na dawtnak hna ah hin dawh nai dawhnak taktak cu a lang lai hi. Cucaah Bible nih i daw u kan fial. I daw bak u. Nan i dawhnak cu vawlei ṭamhmi dawhnak si loin chunglei a luangmi dawhnak tu a si lai ti hi Pathian bia nih a kan cawnpiakmi si. Kan dihlak te i cu dawhnak nun a ngeimi kan si khawh nakhnga Bawipa nih thluachuahnak kan pe cio ko seh. Amen.